Mwa osi, mo ti anvi exprim mo solidarite anver tou sa bann kamarad de Plaine Magnien a Manhattan ki pe sibir bann kapris de nou bann dirizan. E kan mo get parmi seki finn arete, mo trouv bann zenn, mo trouv ena enn problem kelkepar kot nou pe anvi montre nou bann zanfan enn lespri kritik, enn lespri konn analiz le gouvernman di zour, e anmemtan kan sa bann zanfan la, bann zenn la, pe exprim zot mem, zot pe sibir, ankor enn fwa, le kapris de sa gouvernman la. Ena sertenn bann mo pa pe kapav servi an piblik. Mo ti anvi fer zot rapel resaman, parey kouma mwa, zot osi, zot finn pran konesans, kan Emmanuel Macron an Frans pe fer so kanpagn, enn dimoun vinn pre ar li, dir li, "Vous êtes nul, monsieur le président." E get so reaksion. Li trap lame dimoun la, li koz ar li, li dir, "Vous avez raison, mais moi aussi je peux vous expliquer pourquoi je ne suis pas nul." Kot kapav ena enn deba. Eski nou pe avoy enn mesaz a la zenes morisienn, aret reflesi? Eski nou pe avoy enn mesaz a la zenes morisienn, parey kouma Padayachy ti fer dan parlman? Kan li pe reponn kestion PNQ, li pe fer tou le manm di gouvernman tap latab pou Pravind Jugnauth. Eski sa ki nou le? Enn panse inik dan sa pei la? Ouswa nou bizin ankouraz nou bann zenn devlop sa lespri kritik la? E enn fwa ki nou devlop enn lespri kritik, nou bizin ena laliberte dexpresion. Nou bizin kapav exprim nou. Kan enn kiksoz pa bon, nou bizin kapav dir li kare kare. Les mwa dir zot enn sitasion de Barack Obama, ki dir enn fraz ase interesan, e li bon bann seki pe swiv nou reflesi ladsi. "I accept that people are going to call me awful things every day, and I will always defend their right to do so." La, kan nou pe koz ar zot, zot kone konbien internet kapav pe pran sa, pe ekrir tou kalite komanter lor nou? Ou panse nou bizin ale al fer kes kont sa bann la? Non, zot gagn drwa, zot gagn drwa pa kontan nou. Zot gagn drwa pa kontan nou fason panse. Se sa enn demokrasi. Enn demokrasi, li koumans mor par sa bann ti, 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 ti aksion ki koumanse. Fer dimoun per, fer dimoun aret koze, fer dimoun aret panse. Mintnan, nou reflesi enn tipe, eski enn rol gouvernman, se pa dirize avek lapopilasion, dan lintere de lapopilasion? Ouswa enn gouvernman bizin diriz kont lapopilasion, bafwe drwa fondamantal? Politikman, li inportan ki sa bann personn ki pe pran bann aksion ki pa bizin la, demin, pli divan, zot pou bizin reponn de zot aksion. Mo vinn dan ledikasion. Dan mem lien, anou get enn kou ki pe arive. Nou poz sertenn kestion. Eski sa gouvernman la ena lintere tou so bann zanfan? Eski li ena lintere lepanwisman de tou so bann zanfan? Mo pran kelke lexanp, mo sey montre zot. Non. Kelke tan de sela, pandan enn konferans de pres, mo ti pe dir zot ki manier letan minis ledikasion finn negosie avek Cambridge, inisialman, pa ti inklir Hindi parmi le matier e ot. Apre, li finn bizin backtrack, linn inklir li. Kan Hindi fini, mintnan nou ena nou bann kamarad, zot zanfan dan grade 1. Sa bann zanfan la, pe dir zot paran anvi ki sa bann zanfan la pran enn assessment ki pe fer pou zot kapav mont an grad 2. Zordi dan L'Express mo trouve, le ministère campe sur sa position. Ou pena pou kanpe lor pozision, madam. Kan ena pou revwar ou polisi, ou bizin revwar. L'intérêt de l'enfant doit primer dans toutes les circonstances. Ki'nn arive, ena 12 000 zanfan dan grade 1 ki finn ne dan lane 2015. Parmi sa 12 000 zanfan la, 4 000 zanfan pe vinn elizib pou pran sa dedicated curriculum la. Par deryer, nou kit 8 000 zanfan. Sa desizion la, li fer swit a enn cabinet decision ki ti pran, kot ti dir ki bann zanfan ki finn ne ant 1er zanvie 2015 a 31 me, kapav swiv sa dedicated curriculum la. Dan mem cabinet decision, desizion nimero 3, sa se A, dan B e C, pou mont de grad 5 a P5, de grad 10 a 12, li dir upon request of responsible parties. Setadir bann paran kapav fer reket pou zot zanfan kapav pas o klas siperyer. Me pourquoi tel n'est pas le cas pou grade 1? Bann peti, peti marmay pe vinn, madam la pe vini, pe met tou kalite polisi, hein? Yer, finn enn rankont dan biro Madam Ombudsperson for Children. De ofisie minister ledikasion inn ale, zot inn kanp lor zot pozision, zot pe amenn sif, zot pe montre, ena plas, se pa bann sif ki inportan. Nou anvi dir sa, lanasion morisienn. Ena bann plas kot lanpati bizin marse, kot common sense bizin marse. Le Parti Travayis ki finn amenn ledikasion gratis. Le Parti Travayis ki finn donn bann zanfan transpor gratis. Le Parti Travayis pou make sure ki tou bann zanfan de Lil Moris, ki zot lintere, zot drwa pa bafwe. Sa bann paran la, zordi, zot pe bizin biento al avoir rekour a lazistis. Enn pei pa kapav roul koumsa, sistematikman. Get inpe ki pe arive dan sistem ledikasion se dernie tan. Kelke tan de sela, bann managers de zekol prive finn menas pou fer lagrev, pou ferm lekol enn zour, e bann la pe menase pou amenn kitsoz la dan lakour. Mintnan, bann paran grade 1. Sa ne termine pa la. Ena lot bann paran finn rant an kontak avek mwa. Zot kone ki dan sertenn zekol, lansegnman de tamoul, telegou e marathi pa pe kapav fer. Kot nou pe ale dan sa pei la? Ou pa trouve pe met dife dan sa pei la kelkepar? Sa, Seewoosagur Ramgoolam ti ena rezon kan ti dir, on ne touche pas les langues et la culture. Yer, Premie Minis la, mo krwar o Blue Penny Museum linn ale, bel, bel diskour. Li for dan fer diskour. Dan konkre, zero. Dan so pei, so minis ledikasion pe anpes zanfan swiv tamil, telegou e marathi. Ki manier? Piske mo ti enn ansien rekter, mo kapav explik zot bien an detay. Sa li vinn par rapor a option form. Ou pa kapav met tamil slash angle mem. Ou pa kapav met marathi slash franse mem. Li pou either or. Kouma sa bann dimoun ki pe pran sa bann desizion la pe les enn sitiasion koumsa ale, pe penaliz nou bann zanfan dan 2022? Li inakseptab. Get ki pe fer avek bann zanfan grade 1, get ki pe fer avek bann zanfan ki anvi fer enn lang. Sa se problem minister, le fer staffing, ki manier li pou fer bouz profeser dan enn lekol kot li pe kapav travay 15 period selman, mo avoy li enn lot klas. Me tou lezanfan de Lil Moris bizin pe kapav swiv size ou lang ki li anvi. Mo pe get Education Act 2020, seksion 4. Eski minister pa pe al kont sertenn bann seksion de Education Act 2020? Kot laliberte, ledrwa fondamantal de nou bann zanfan pe et bafwe. Nou anvi avoy enn mesaz kler a tou bann zanfan de Lil Moris, a zot paran, a bann ansegnan, dan zot konba pou lazistis, dan zot konba pou zot drwa, touletan zot pou trouv Parti Travayis akote zot, avek zot. Zame nou pou deles zot, parski nou tenir ledikasion a ker. Malerezman, kot ti bizin asenir lasitiasion. Semenn apre semenn, mo pe repet enn zafer, apar kriz ekonomik, apar kriz medikal ki nou ena, apar kriz sosial ki ena, nou pe kre bann kriz pedagozik dan lekol zordi. Par linkonpetans, larogans di minis. Kifer mo servi sa mo larogans la? Ou kone konbien let bann paran, bann asosiasion, bann avoka finn avoy madam laminis? Zot anvi enn rankont pou koz ar li. Vwala kifer, kan pena bann rankont, ou trouve seki arive dan Plaine Magnien. Dimoun rod minis dan kwin lari pou koze. E kan koze, aret zot. Se sa sitiasion la ki pe vini dan nou pei. Tro, se tro. Enough is enough. Swa ou manage ledikasion nasional kouma bizin, dan lintere de tout un chacun, swa ou kite ou ale. Madam laminis, zordi, li finn vinn prizonier de kelke konseye ki pe mal konsey li. E sa konsekans la, se nou zanfan, ou zanfan, mo zanfan e tou zanfan de lil Moris ki pe peye. Nou dir enough is enough. Anou bizin revwar li, si li pa kapav, dir minis la, Premie Minis bizin revwar so kabine de ministeryel, madam la pa pe kapav. E kifer mo pe dir ou tousala, sa sete mo bann PQ ki mo ti avoye. Malerezman, mo'nn avoy sa PQ la le 29 mars. Mo panse li ti bizin fini prepar larepons. Kifer li pa depoz bann repons la dan bibliotek de Lasanble? Kifer? Kifer li zwe sove? Pe poz li kestion an bonne et due forme pou li eklersi lapopilasion. Me non, li prefer pa donn bann repons la. Definitivman, li pou done, nou pa kone kan. E nou tou kone legalman ki enn kiksoz nepli enn live issue, ou pa pou kapav met enn case legal kont sa. Eski li pe atann, hein, li pe buy time antretan pou li nepli enn live issue, pou li kapav sove fasilman? Vwala, grosso modo, seki nou ena pou dir. Ena lespwar, ena lespwar, nou kontan nou pei, ena dimoun pe mal fer a plizier nivo. Zot pe deza mal fer avek konprime, hein, zot avek, dan PAC nou trouv li, rapor lodit pe montre li, e nou osi nou pe trouve, me avek lavenir zanfan, kan ou zwe, nou pa kapav res trankil, ou e mwa. Ou e mwa, nou pa kapav res trankil. Ne serait-ce qu'un enfant de l'île Maurice. Nou dir tou sa bann zanfan la, bonn vakans. Nou dir tou sa bann staff la, bonn vakans. Mais soyez rassurés, on est là, on sera toujours avec vous, les enfants et les parents. Le Parti travailliste vous accompagnera dans vos moments difficiles. Merci.